Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'madera ambiri m'bandakucha monga kuphiri la Mulanje ndi madigiri okwana 9, 10 kunyika komanso bwalo la ndege la Mzuzu, kuli Nthipe komanso kuchiteze kunazizira ndi madigiri okwana 12, ndipo usukulu ya Kachenjede ya Masi kunazizira ndi madigiri okwana 13. Pakadali pano tiyembekezere nyengo yozizira ndi yamphepo kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa komanso masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri komanso tiyembekezere nyengo ya chifunga m'madera ochepa. Mphepo yamwera izomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina, tonse ogwisa ntchito nyanjazi tikupemphedwa tikakhala osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpoyo mwe tikulandira ochokera nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika m'dziko lathu lino. Ndipo usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mawa tiyembekezere nyengo yozizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe komwe kuzazizira ndi madigiri okwana 11, 12 ku Mzuzu komanso ku Blantyre ndi madera ena ozungulira, koma ku Mangochi ndi ku Nsanje kuzazizira momverera ndi madigiri okwana 19. Mawa omweyo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri komabe tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi yachifunga m'madera ochepa. Ndipo masana kuzafunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, koma ku Nsanje komanso mphepete mwa nyanja ya Malawi tiyembekezere kuzakhala kotentha. Ndipo masana omweyo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mphepo m'madera ochepa. Chigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso mwayo wa mvula yowaza m'madera ochepa. Ndipo mkuja loweruka tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Za nyengo zomwezi munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.